Cordial saludo, apreciados estudiantes del curso Contabilidad Financiera Básica. Me permito compartir un pequeño tutorial sobre las cuentas contables y la partida doble. ¿Qué son las cuentas contables? Se denomina cuentas contables al conjunto de registros donde se detallan de forma cronológica todas las transacciones que ocurren en un ente económico. Estas operaciones se registran en asientos de débito o crédito dependiendo del origen de la transacción. La utilidad principal de las cuentas contables es ofrecer información detallada de la empresa a nivel cronológico, especificando origen y destino de las partidas monetarias. Estas partidas podrán ser parte del activo y pasivo o patrimonio simultáneamente gracias al principio de la partida doble. Las cuentas básicas. Las cuentas se dividen en cuentas de situación financiera o reales y cuentas de resultado o nominales. Las cuentas de situación financiera reales están compuestas por las cuentas del activo, el pasivo y el capital. Las cuentas del activo se refiere a los bienes y derechos tangibles o intangibles a favor de la empresa. Las cuentas de los pasivos se refiere a las deudas y obligaciones con terceros. Y las cuentas de capital o patrimonio están compuestos por el capital o aportes de los propietarios, socios o accionistas de la empresa, reservas resultados e incluye la utilidad del ejercicio. Las cuentas de resultado o nominales son las que están conformadas por los ingresos, costos y gastos. Las cuentas del ingreso son las que realizan un incremento de los recursos económicos. Las cuentas de los costos es una inversión asociada directamente a los ingresos. Y las cuentas de los gastos son los desembolsos o pagos que realiza la empresa para mantener su objeto social, pero no está asociada directamente al ingreso. ¿Qué es la partida doble? La partida doble es el método de registro de las operaciones más usado en la contabilidad. Consiste en registrar las operaciones dos veces, una en el debe y la otra en el haber, con el fin de establecer una conexión entre los diversos elementos patrimoniales. La notación que involucra las dos partidas, debe y haber, se denomina asiento contable. Este se asemeja a una balanza en equilibrio, ya que dentro de un asiento contable, la suma de los conceptos del debe y del haber siempre tienen que ser iguales. Las cuentas del debe son las que cargan y las del crédito son las que son acreedoras. El activo tenemos que siempre tener en cuenta la ecuación patrimonial, que es activo es igual a pasivo más patrimonio o capital. Partes que componen una cuenta contable. La cuenta contable está compuesta por un titular o nombre de la cuenta, la cual se refiere a la cuenta en la que estamos registrando. Ejemplo, la caja. El debe o el débito. El debe, también llamado débito, se coloca en la parte izquierda de la cuenta y representa todo lo que entra al negocio o el motivo de por qué salió algo. La cuenta del haber o crédito es la parte derecha de la cuenta y representa todo lo que sale, o el motivo de por qué entregó algo. Y el saldo es la diferencia entre el debe y el haber. Si la suma de los débitos de una cuenta son mayores que la suma de los créditos, entonces se dice que dicha cuenta tiene un saldo deudor. Si por el contrario, el total de los créditos es mayor que los débitos, el saldo será acreedor. ¿Cómo está conformado nuestro plan único de cuentas, o como bien llamado, PUC? El plan único de cuentas ha sido estructurado a partir de un sistema de codificación numérico y busca la uniformidad en el registro de las operaciones económicas realizadas por el ente económico. El PUC está compuesto por un catálogo de cuentas que contiene la descripción y dinámica de cada cuenta, clasificadas de la siguiente forma. Las cuentas de clase 1 pertenecen al activo, las de clase 2 pertenecen al pasivo,
las de clase 3 al patrimonio, las de clase 4 a los ingresos y las de clase 5 a los gastos. Por último tenemos la de clase 6, que es el costo de ventas. ¿Cómo está estructurado este catálogo de cuentas? La estructura del catálogo de cuentas está estructurado sobre niveles que determinan a detalle el tipo de cuenta de la que se está hablando. Ejemplo, tenemos la clase 1 que pertenece al activo. Dentro de la clase 1 tenemos el grupo que son los dos primeros dígitos, que sería el 11 o 11, que sería el disponible. Luego dentro de la misma clase, que es el activo, el grupo número 1, la clase número 1, que es el activo, tenemos el grupo 12, que son las inversiones. El grupo 13, que pertenece a los deudores, el grupo 14 a los inventarios, el grupo 15 a la propiedad, planta y equipo, el grupo 16 a los intangibles, el grupo 17 a los diferidos, el grupo 18 a otros activos y el grupo 19 a las valorizaciones. Luego del grupo tenemos la cuenta como tal, que se refiere a los 4 primeros dígitos de la cuenta. Ejemplo, la cuenta de la caja es el 1105. Si habláramos de la cuenta de los bancos sería la 1110. Seguido de esto tenemos una subcuenta, que es la que maneja los 6 primeros dígitos de la cuenta. Si seguimos en la línea de la caja, que es la 1105, la subcuenta es la 110505, que podemos hablar de una caja general o de una caja menor. Y el auxiliar, que es el que me habla a más detalle sobre una cuenta, que es la que posee más de 7 dígitos, que podemos hablar que es la 11050501, que podríamos decir que es la caja general, de Barranquilla, ejemplo, o la 11050502 de Bogotá. Entonces es más específica y es más a detalle. La naturaleza de las cuentas. La naturaleza de las cuentas en la contabilidad es un convencionalismo. Son reglas adoptadas para guiarnos e indicarnos cómo y el porqué de su saldo. Las cuentas por la naturaleza de su saldo son de dos tipos: cuentas deudoras o cuentas acreedoras. En las cuentas manejamos la naturaleza débito y la naturaleza crédito. Por lo general, las cuentas del activo son de naturaleza débito, aumentan en el débito y disminuyen en el crédito. Cuando hablamos de una cuenta del pasivo, su naturaleza es crédito. Quiere decir que aumenta en el crédito y disminuye en el débito. Para el capital o patrimonio manejamos la misma modalidad. Aumentan en el crédito, disminuyen en el débito. Los ingresos también aumentan en el crédito, disminuyen en el débito. Los costos aumentan en el débito, disminuyen en el crédito. Y los gastos aumentan en el débito, disminuyen en el crédito. Un ejemplo, cuando nos hacen una consignación, un proveedor de pronto, un cliente nos hace una consignación de alguna mercancía que estaba a crédito, nuestra cuenta del activo, cuando recibe la consignación, va a tener un débito por X valor. Y la cuenta de las cuentas por cobrar o clientes se va a acreditar en el valor correspondiente a esa consignación recibida para cancelar esa cuenta. Bueno, apreciados estudiantes, eso es todo por el día de hoy. Espero este pequeño tutorial haya sido de gran utilidad para sus actividades diarias. Muchas gracias.